Kakōtkōt kōn ke emijak nōbar kaṇe ami ñan reṃṃan. Ak kwōjeḷā ta eo ej itok ñan laḷ in, Jetōb an Anij ej pād ijin ñan an kōjeraaṃṃan būruod. Kwōn eo jej mijake bwe jen jab kwaḷọk ad iọkwe Anij kōn nōbar ko ad. Eḷaññe Setan ej to ke ad diwōjḷọk juon. Ear itōn kajjioñ kọkkure iien kabuñ in ak eban. Eban armej ro doon kōn nōbar ko aer rej leḷọk ñan Anij aiboojoj im utiej. Ekwe bar letok ṃōk juon ṃōk al in ebbu. Kijooj naaj ebbu. Ebbu, ebbu, ebbu. Ij ebbu, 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 ettōr, ettōr. O, eṃṃan ad pād ijin. O, Anij eṃṃan. Anij eṃṃan. O, Anij eṃṃan ñan e, iban jab nebar e. Iban jab nōbar Irooj. Koṃwin nōbar Anij ilo tempel eo an. Kwōn nōbar kōn an kajoor ilañ. Koṃwin nōbar e kōn jerbal ko an reḷap im ear kōṃṃani. Koṃwin nōbar e kōn an utiej bōtata. Eutiej im ḷap. Koṃwin nōbar e kōn jilel. Ejjeḷọk jilel ṃwiin bwe kōj jen kar kajjo jilel to jilel tak. Kọruj laḷ in bwe Jisōs ej Kiiñ. Koṃwin nōbar kōn ab ko kab ḷer ko. Koṃwin nōbar e kōn aje im eb ko ami. Edik ami eañ eb, koṃwin kar rupe jimeeṇ ṇe im eb ḷọk juọḷọk. Koṃwin nōbar e kōn ab kab flute. Koṃwin nōbar e kōn cymbal. Koṃwin nōbar e kōn cymbal ko. Ejjab dik aer, cymbal ko erūp bōrọj ṇe jọteen. Koṃwin nōbar Irooj, koṃ men ko ewōr aer menono. Koṃwin nōbar Irooj. Jete ejjeḷọk an menono ilowaan ṃwiin emaroñ ke ba hallelujah? Bwe ejjeḷọk an menono. Ejjab aolep ewōr an menono ke. Ñe ej baṃ menono ṇe aṃ, āinwōt ñe kwōn leḷọk nōbar ñan Anij āinwōt ñe menono ṇe ej baṃ. Kwōn jab bōjrak. Ṃae iien rej ba bōjrak, bōjrak. Ak koṃ maroñ jouj im jijet. Jete ej ṃōṇōṇō bwe ej pād ilowaan ṃwiin ṃōn Anij? Āinwōt ej ba. Ak jenaaj kōpeḷḷọk bukwōn al ko ad ñan 347 al. Kalliṃur ko reṃṃan naan ko rejouj. Kiiō jej itok ñan aikuj ko ad. Jisōs ear kalliṃur bwe koṃwin kajjitōk jabdewōt ilo eta. Jabdewōt ta, jabdewōt men. Ñe men in aikuj eo aṃ ilo rainin, kajjitōk, jekdọọn ñe kwōj ba eapañ ñan eok, kajjitōk ilo etan Jisōs. Bwe ear kalliṃur bwe enaaj letok ñan kōj aikuj ko ad. Im kalliṃur ko an ke reban oktak. Renaaj baj pād wōt. Kalliṃur ko, kalliṃur ko reṃṃan naan ko rejouj, raorōkḷọk jān jabdewōt naan eṃōj aerro. Koṃṃool Anij. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Jeḷā ke elōñ ad aikuj. Ejjeḷọk juon enaaj ba ejjeḷọk ad aikuj. Jenaaj ba ejjeḷọk ad aikuj ke jej make ṃōṇōṇō ikōj. Ewōr aikuj, eñin men eo epād ippān aolep armej ilo laḷ in. Jekdọọn kūrta, ak epād men in ippān aikuj. Ke laḷ in ej laḷ in aikuj, jej jokwe ilo juon laḷ in aikuj. Im aolep armej ewōr aer aikuj. Im kaṃṃoolol Jisōs bwe ear itok bwe en iaḷ in aikuj ko ad. Ej iaḷ im ṃool im mour. Ejjeḷọk en etal ñan Anij kōn aolep aikuj ko ad eḷaññe ejjab through Jisōs. Enaaj uwaak aikuj ko ad. Im jeḷā ke Anij ejeḷā aikuj ko ad. Jaar itok jān kapijuknen ko ad kōn būruod. Etto wōt ke Anij ear lo būruod jān ettoḷọk. Ejeḷā. Meñe jeban kwaḷọk ainikien ko ilo, aikuj ko ad ilo ainikien. Ak ilo kakōḷḷe, Anij enaaj jāpe aolep kakōḷḷe ko jenaaj kōṃṃani ilo kōn aikuj eo aṃ. Bōtaab kwōn kajutak peiṃ ilo tōmak bwe Anij ej lo aikuj ko ad. Im eḷaññe ewōr aikuj ilo būruod, ikōṇaan bwe jen kajutak peid aolep im kōṃṃane ilo juon kakōḷḷe ke ewōr ad aikuj ñan Anij. Ilo aō kajjitōk ippān juon bwe en kōjañjañ kōn ainikien eṃōrā ilo 1 kab 2 eoon ilo al in. Iọkwe im jouj an Anij alikkar. Eṃṃanḷọk jān jabdewōt iọkwe an armej. Ejouj im tiljek ñan ro ri bōd. Jaar itok kōn aikuj ko ad ilo armej kein. Ej ad Jemān ñan uwaak aikuj ko ad. Roñjake naan ko rejouj im ṃool. Ro reṃōk im ban itok ñan kakkije. Tōmak an kalliṃur, tiljek im atartar wōt ippān Jisōs kōn aikuj ko ad. Jenaaj lo uwaak kab mour. Jen jillọk ippān doon ilo būruōṃ, jar kōn men in aikuj eo aṃ. Bōtaab inaaj kajjitōk ippān tikōn eo in ad bwe en jouj im debḷọk kōn aolep kajjitōk kein ad wōj jiṃor iṃaan tūroon in jouj an Anij. Jar ijo kwōj pād ie im leḷọk kajjitōk eo aṃ. Tikōn in enaaj wōnṃaanḷọk wōt im debḷọk kōn kajjitōk kein iṃaan tūroon in jouj. Hallelujah. juon alen iṃaan mejaṃ Anij Jemān, kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok. Kōmij itok ñan am kwaḷọk kajjitōk kein am Irooj, meñe kwaar jab lo ilo am kar kwaḷọk ak kwaar jeḷā wōt jān ke kwaar pād ijo ilañ ekwōjarjar im reitok ilo būruōm. Armej rein aṃ raar kobatok rainin bwe ren ilen iwōj kajjitōk kein. Jemān, ña ij jar bwe kwōn jouj im uwaak kajjojo kajjitōk. Jeḷā ke jeḷā men in epen ñan eok. Kwōj ba ren kwaḷọk naan ko reṃṃan, kwōnaaj uwaak er ilo eṃṃan. Rainin kōmij itok Irooj ilo juon wōt tōroro ñan am kobaikōj juon wōt bōro ñan tūroon eo aṃ bwe kwōn uwaake. Jipañ kōm otemjej kajjojo Irooj ilo kapijuknen, aikuj kein am ilo church. Kōjeraaṃṃan kajjojo armej rein aṃ Irooj raar kobatok ilo rainin. Jar kōn kōttōpar kein an church Irooj. Aolepen bill kein, men ko iṃaan kōm jab jeḷā kaki. Jeḷā ke kwōnaaj uwaake ilo ṃool. Kwaar kalliṃur bwe kwōban kōtḷọk bwe kōmin make iaaṃ ilo kajjitōk kein am. Kwōpād ijo ñan am uwaake kajjojo kajjitōk. Āindein ij jar im ajoj kajjitōk eo edik ñan eo eḷap bwe kwōn uwaake Irooj. Āindein ij jar ilo etan Jisōs ba koṃṃool. Hallelujah. Amen. Amen. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs kōn men in aikuj ko ad. Eo, ṃōṇōṇō bwe eṃōj an Anij uwaak aikuj ko ad. Kōnke eṃōj an kalliṃur bwe enaaj uwaak. Enaaj itok in aini aolep men in leḷọk ko ad. Jabdewōt men in leḷọk eo, lewōj leḷọk eo, lewōj eo an Anij ñan eok, ej men in jeraaṃṃan. Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Bōtaab ewōr wōt juon an Anij aikuj ippaṃ kōn bar jidik jān kwe kōn e ñan e. Kōn ṃōttan 10 kab jaba ko aṃ im men in leḷọk ko jet. Kiiō ej iien ad aini. Kwōn jab ba aṃ bwe kwaar jerbal im bōke. Bwe ñe Anij ekiil job ilo Springdale in, ejjeḷọk job. Amen ke? Kwōn yokwe Anij kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ, im kōn aolepen aṃ lọlọtḷọkjeṇ. Meḷeḷein, ejjab kōn aṃ nōbar wōt, ejjab kōn aṃ hallelujah wōt, ak ej kōn bar piṃ ilo aṃ eo. Anij koṃṃool. Ñe kwōban iiō, ak Anij eban iiō, jerata. Ejjab jeraaṃṃan, jerata. Anij ekōṇaan kōjeraaṃṃan kōj ñe ej ṃōṇōṇō kōn men in leḷọk ko ad. Jenaaj al ippān doon ilo kajjitōk ñan ippān tikōn eo ekar aini men in, enaaj itōn aini men in leḷọk ko ad. 205 al ilo bukwe naan ṇe ad. Im tikōn eo ekar pojak ñan aini men in leḷọk ko ad en jouj im itok. Iju eṃṃan im eaibooj bōtata im enaaj jipañ kōm maroñ im bōk ijo in rear im eram jān an etal ñan ijo eḷotak Irooj. Jekōṇaan pād ijo kau ko rej ṃōñā, as ko im as ko rebwilōñ im noon, enjeḷ rej kabuñ ñan Jisōs ej Kiiñ in ri-ṃae raṇ ej eṃṃan. nōṃba ko raorōk jej leḷọk ñan e. Dekā rọọl eo. Kwō bōra ko jān lọjet, men ko men in lọjet raorōk. Kōṃṃani im bar bōkḷọk ñe ewōr ippaṃ. Aolep men leḷọk ñan Anij. Ijo kwōj ba aolepen men ke rej men pata. Jej leḷọk ñan e ak men pata. Ta eo eaorōk ippān Anij, būruoṃ ilo aṃ leḷọk, im ḷak men in leḷọk aṃ. Ilo kwōn leḷọk ilo būruon ṃōṇōṇō. Jab leḷọk ilo būruon kōrraat kab saimeme. Ṃōṇōṇō in leḷọk eḷap jān bōk. Anij ej ṃōṇōṇō kōn ro rej ṃōṇōṇō in leḷọk. Ñe eḷak lutōktok, kwōj leḷọk juon jabōḷ, Anij ej lewōj bwijin bwijin jabōḷ. Bar jabōḷ im lewōj, kwaar jabōḷ im leḷọk juon jabōḷ. Eo, Anij ej jabōḷ. Eo. Ebooḷ juon bag wōnṃaanḷọk otemjeḷ. Jar kōn men in leḷọk ñan ad. Ewōr ke ejjab leḷọk jaba eo an en bōktok ñan ije? Joḷọk bōd. Ṃaantak. Koṃṃool. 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 Aolep music raar jab jaba. Iien ṃōṃool. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan aolep ro rekar leḷọk men in leḷọk ko aer. Im eḷaptata ro raar jab leḷọk. Ejjab kōn jabdewōt, Anij emeḷeḷe. Kōn joñan kajoor kab maroñ ejeḷā. Men eo ej ṃōṇōṇō bwe Anij ej iọkwe kōj. Jenaaj leḷọk iien in kiiō ñan ri kōnono eo ad. Jinemi enaaj kwaḷọk ilo rainin. Ilo jibboñōn in, tōre eo enaaj kwaḷọk. Eṃōj kajjitōk ippān bwe en wōnṃaantak. Letok ṃōñā in raelep ak jibboñ eo ad ilo iien in. Leḷọk bwijbwij in kabbokbok. Ilo. Ij jab introduce bwe koṃ jeḷā kajjien aolep. Amen. Ekwe, eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn rainin, juon raan eṃṃan im aiboojoj. Ikōṇaan joḷọk an rūkaki in ṃōtta bōd bwe āinwōt jeḷā eo aō en kar jota eo ij kwaḷọk. Ak kaṃṃoolol Anij. Bōlen Anij ej ba. Im elukkuun eṃṃan Anij. Elukkuun eṃṃan Anij. Ekwe bajjiet. Elukkuun eṃṃan Anij. Im naan kein aō ke rejabwe ñan kōmeḷeḷeik kōn joñan aō kaṃṃoolol Anij ilo rainin. Eḷap aō kaṃṃoolol eok Irooj. Kōnke ñe ekar jab kwe eban kar ña. Maroñ in jutak ijin im kwaḷọk kōn naan eo an eṃṃan, eḷap an ṃwilaḷ. Im elōñ iien mour ko ad armej, jej lukkuun likjab ilo jabdewōt wāween. Ak ñan ad itok im kalimjek naan eo an Anij ke, ekajoor, ej kōṃṃan oktak ilo mour ko ad. Ñe jekar ri jememe, jej ri ettōñ dikdik rainin. Kōnke naan eo. Im naan eo ke kwōn jab kōjoole aolep rujlọk in juon raan, naan eo eṃṃan kwōn lōñōre. Mekarta jilu eoon, ak Anij ejeḷā eo joñan ippaṃ. Amen. Jān dik ñan rūtto, ikōṇaan āinwōt juon jinemi ilo Jetōb, rujlọk ilo juon raan. Im ṃoktata Anij. Bwe Anij ej ba, ña ṃoktata, ña Anij. Ejjeḷọk bar ijellọkū, ña ṃoktata. Ña Anij ḷapḷap, im ejjeḷọk bar Anij ijellọkū. Buddha ejjab Anij. Mary ejjab Anij, im Joseph, rejjab Anij. Anij ḷapḷap im Jisōs Nejin, rej Irooj in irooj raṇ im rej Kiiñ in kiiñ raṇ. Rej Anij eo ad im jej eñjake aolep iien jej itok ñan nōbar im kaṃṃoolol Anij, jej eñjake kōn kajoor eo an. Amen, armej ro an Anij. Im eḷapḷọk ad eñ lukkuun lōñōr naan eo an Anij im pād ilo naan eo an im jar kōn naan eo an. Ejjeḷọk juon iien jenaaj kōmeḷeḷeik ilo jerbal eo an Anij. Jekdọọn men ko reḷap. Jekdọọn ro jet ṃōttad me rej dike kōj. Ak ejjeḷọk juon iien jenaaj kōmeḷeḷeik jān jerbal eo an Anij. Im ikar lukkuun kōṇaan bōktok juon naan eṃṃan im lukkuun lōñōre naan in an Anij im kōṇaan bōktok ilo jibboñōn in. Bwe en kar juon naan elukkuun polel ilo ad eñ ḷōmṇak kake. Kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ami ñan Galetia. Ijo naan eo ad eñ enaaj itok jāne im ikōṇaan Anij ekōṇaan bwe jen katak ippān doon kake ilo Galetia F Church. Galetia 5 jebta, jenaaj kōnono ilo 22 ñan 25 eoon. Ikōṇaan bōk iien in im bōktok men ko leen Jetōb Kwōjarjar bwe jen katak kaki. Men ko ruwatimjuon leen Jetōb Kwōjarjar, ikōṇaan bōktok bwe jen katak kaki ilo jibboñōn in rainin. Jouj im kōpeḷḷọk Baibōḷ kaṇe ami ñan Galetia 5 jebta. Ñe eṃōj an aolep ḷọk ren ba, amen. Kōjwōj naaj kōnono ippān doon. Ṃoktata, jān ad kōnono aolepen eoon kein 22 ñan 25, rej bōktok im ba kajjien men ko leen Jetōb Kwōjarjar ñan kōj. Im ilo ad naaj riit ippān doon ke, jenaaj riit jān 16 ñan bōlen eṃṃan 26, kōjjeṃḷọk ilo aolepen meḷeḷe kaṇe an Jetōb an Anij im kōṇaan ko an armej. Jetōb an Anij, Jetōb Kwōjarjar, men ko leen Jetōb Kwōjarjar. Ṃokta jān ad kōnono ippān doon, ikōṇaan bwe jen jillọk ippān doon. Ij jab maroñ kōn men otemjej ak naan kōtḷọk ña ñan Jetōb Kwōjarjar bwe en kakōnono kiiō ilo jọteen in rainin, jibboñōn in rainin. Irooj Jema ilañ, kwōlukkuun eṃṃool. Kōṇaan reiwōj im kaṃṃoolol eok kōn armej rein aṃ raar itok jān kapijuknen ko kajjojo. Tōmak bwe ilo jabōt in laḷ kwōnaaj kobrak aolepen jea kein. Im enaaj wōnṃaanḷọk wōt jea kein ḷọk ñan lik. Kwaar kalliṃur ilo 2 iiō emootḷọk bwe kwōnaaj kabuḷtok ṃōn jar in. Tōmak in aō ej pād wōt ñan rainin, Irooj, kōn kalliṃur ko aṃ reban oktak. Reṃool, im naan ko aṃ rekwōjarjar kōmij kōṇaan jutak im pedped ioer kōn būruōm. Kōjeraaṃṃan būruōm ilo am naaj roñjake naan in aṃ. Eḷaptata ij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar kōn jetōb in mālōtlōt eo aṃ. Kwōn kōjebwebweik lọñiō ñan naan eo ejiṃwe bwe in kōnono ñan armej rein aṃ. Kwōjeḷā Irooj, ejjeḷọk aō eṃṃan. Ejjeḷọk aō jeḷāḷọkjeṇ. Ak aō jeḷāḷọkjeṇ im eṃṃan rej pād wōt ippaṃ im ij aikuji eok. Kwōn kaanemkwōj eō. Kwōn jouj im kōmālim eō ilo jibboñōn in kōn naan in aṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ri-jerbal rein aṃ ilo Anij jouj. Bwe ilo amwōj naaj jiṃor roñjake, kōm ban roñjake ñan liaakḷọk. Kōm naaj jet armej ro remālōtlōt ilo am roñjake naan eo aṃ. Kōnke kwōj ba eo ewōr lọjilñin en roñjake men ko an Jetōb. Naan in aṃ Jetōb Kwōjarjar ilo kōm ña eḷaptata en kajiṃwe im kauwe im kajiṃwe mour ko am ilo Jetōb. Ilo etaṃ Jisōs Kraist aō tōmak ej ilo kwe, āt in ekajoor etan Jisōs ri Nazaret, ij tōmak eok ilo jibboñōn in. Koṃṃool wōt. Amen. Ñe eṃōj an aolep loe, jenaaj kōnono ippān doon. Jān 16 wōj ñan 25 eoon. Jen kōnono kiiō. Eñin men eo ij ba, koṃwin kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl mour ko ami im jab kōtḷọk wōt ñan kōṇaan ko an armej. Bwe kōṇaan ko an armej rej juṃae kōṇaan ko an Jetōb, im men ko Jetōb ekōṇaan rej juṃae kōṇaan ko an armej. Men kein ruo rej kōjdate doon. Innām meḷeḷein men in bwe koṃ ban maroñ in kōṃṃani kōṇaan ko ami make, eḷaññe Jetōb ej tōl koṃ, innām koṃ jab pād iuṃwin kien Moses. Kōṇaan ko an armej rekanooj in alikkar. Rej alikkar ilo jerbal ko renana im ettoon. Im jekkar, ilo kabuñ ñan ekjab, ilo anijnij, armej rej kōjdate doon, rej ire im bane doon, Rej illu im ḷōmṇak wōt im kōttōpar ṃaan. Rej ajeej ilo elōñ jar ko im doulul ko. Rej ebbanban, rej kadek, im rej pālele kuṇaan doon, im men ko eierḷọk wōt kein. Ij kakkōl koṃ kiiō, āinwōt iar kakkōl koṃ ṃokta, bwe ro rej kōṃṃan men rot kein, rejāmin bōk aer aelōñ in Anij. Ak men ko leen Jetōb rej iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, mour eṃṃan, im ṃool, ettā bōro, im jeḷā irooj eo make. Ejjeḷọk juon kien ej ṇae men rot kein. Im ro doon Kraist Jisōs eṃōj aer ṃane kōṇaan ko an armej ilo er, kab aolepen ṃantin ṃōṃ ko an, Jetōb ear letok ñan kōj mour, innām en irooj ilo mour ko ad. Jen jab utiej bōro, ak kallu doon, ak bane doon. Amen. Ekwe, ejjab aō naan kein, an Anij. Ak erkein men ko leen Jetōb ratimjuon im ikōṇaan, im Anij ekōṇaan bwe jen bar kakememej doon kake. Im ṃokta jān ad itok ñan lukkuun unleplepin men kein leen Jetōb Kwōjarjar ratimjuon, jemaroñ ke bar kōnono ilo Jerbal 1 jebta im 8 eoon. Jerbal 1 jebta im 8 eoon. Im jenaaj kōnono ippān doon. Ijeḷā ke aolep imminene kōn eoon in, bwe jān ke example ear itok ñan Ṃajeḷ, kōjeañ ar jeḷā kōn eoon in. Kōj jen kōnono ippān doon im ro raar jab bōktok Baibōḷ ko aer jouj im roñjake. Bwe kwōjeḷā, ñe jenaaj jeḷā roñjake naan eo an Anij, ejjeḷọk juon iien jenaaj kōmetālik. Ejjeḷọk juon iien jenaaj kabūroṃōj Anij. Ejjeḷọk juon iien jenaaj kōṃṃani men ko rejekkar. Amen. Im jen kōnono kiiō. Yep. Ej itok iomi, im koṃ naaj ri kwaḷọk kōn ña ilo Jerusalem, im ilo aolepen Judia, Sameria, im ñan ijoko rettoḷọk tata i laḷ. Bōjrak jeṇe. Ej ba, ak koṃ naaj bōk kajoor. Kajoor in eḷak itok ippād ke, ej kōṃṃan oktak ilo mour. Ilo ad kar katak ilo Jabōt eo ḷọk ke, jekar katak kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Eñin kalliṃur eo im Anij ear ba, koṃ naaj obrak kōn kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Ñe Jetōb Kwōjarjar enaaj itok iood, jobrak, kōnono kōn lo ko, im wōr kajoor ilo kōj. Ñe ejjeḷọk kajoor in, aolep iien ñe renaaj letok kuṇaad ke, jenaaj ba, o, ejjab kiiō. O, ejjab ña. Kōnke ejako kajoor in me Jisōs ej kalliṃur bwe ñe jenaaj bōk kajoor in im kōnono kōn lo ko, ejjab okjak, ejjab jañ, ejjab ettōñ. Ak ñe jenaaj kōnono kōn lo ko an Jetōb im enjeḷ, jenaaj wōr juon kajoor ej itok ippād bwe en kōṃṃan oktak ilo mour ko ad. Amen ke? Ñe kajoor in enaaj pād ippād, jeban ko jān jerbal ko ad. Jeban ekkōn ad make iaḷ im jerbal bajjek ilo ejjeḷọk unin. Ak kōnke kajoor in ej itok kwe, ej deḷọñtok ilo kōj. Ilo katak eo an Taitōs ilo jọteen Jabōt eo ke, ekar letok bwe jen obrak im lutōkḷọk kake. Ke jekar lo kab eo ke, ekar lutōkḷọk kake. Ak ilo meḷeḷein kab in mour ko ad ke, ilo ad obrak kake ke, ta eo ej lutōkḷọk? Ej lutōkḷọk jerbal ko renana me kōjeañ ar riiti ṃokta jān men kein leen Jetōb. Pād bajjek. Ṃoktata inaaj riiti aolep men kein me Ñe jenaaj obrak kaki ke rej diwōjḷọk jān mour ko ad. Ej pād wōt ilo text ṇe ad ilo jọteen in. Ilo Galetia 5 jebta. Ej ba, ta ko renaaj diwōjḷọk ñe jenaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar in? Eñeo eo. Kōṇaan ko an armej rekajoor in alikkar, errein. Rej alikkar ilo jerbal ko renana im ettoon im jekkar. Kabuñ ñan ekjab. Anijnij, kakpāl. Kōjdate doon, ire, bane doon, illu. Ḷōmṇak wōt in kōttōpar ṃae, ḷōmṇak wōt kōn kōj make. Elōñ iien ij ḷōmṇak wōt kōn ña make. Im kōjool rikaki e ṃōtta. Amen. Elōñ ke kōrā rej mour wōt in. Kōjool ḷōṃaro ippāer. Ekajoor jerbal jab in ilo juon baaṃle bwe ren juon jeṃdoon eṃṃan. Illu. Ajej ilo elōñ kain ṃōttan ko me ilo eklejia ñe kwōnaaj lale rainin ke ebooḷ kain group in armej ro. Pād wōt ijeṇe. Im jerbal wōt ñan Anij. Pād wōt ijeṇe. Jab kōn aṃ make iaḷ. Kadek. Pāle kuṇaan doon. Im men ko āierḷọk wōt kein. Im naan in an Anij ke ej ba, ij kakkōl koṃ kiiō āinwōt iar kakkōl koṃ ṃokta. Bwe ro rej kōṃṃan men rot kein, rejāmin bōk aer aelōñ in lañ. Ta eo men kein renaaj etal jān mour eo aṃ kab mour eo aō? Ta? Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. In kar bar bōktok kab eo im bar kabuñḷọk ebooḷ kain menọknọk lowaan. Menọknọk in kōjdat, menọknọk in ṃakoko in leḷọk, menọknọk in kōj, menọknọk in, menọknọk in jabdewōt kain menọknọk ko me rejjab ekkar aer pād ilo mour. Anijnij, menọknọk in kōjdat. Aolepen men kein ebbanban. Ekwe, ad obrak kōn Jetōb Kwōjarjar in, ej kōṃṃan bwe men kein leen Jetōb ren bōk jikier. Ñe enaaj diwōjḷọk aolep men kein renana ilo mour ko ad, ta in enaaj deḷọñtok im kajoor in ilo mour ko ad, enaaj deḷọñtok iọkwe. Ṃoktata jenaaj katak kōn iọkwe. Im kōpeḷḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint 13 jebta. Amen. Kwōpād ke ilo naan in ilo jibboñōn in? Eṃōj aṃ itok jān kapijuknen eo aṃ bwe kwōn roñjake naan in. Jab kōn aṃ make iaḷ. Naan eo jej pād ie ilo kiiō. 1 Korint 13. Ijeḷā ke aolepem jeḷā. Im men in leen Jetōb ṃoktata me iar bōktok bwe jen katak kake men ko ruatimjuon leen Jetōb. Ej men eo ṃoktata in iọkwe. Kōj jenaaj kōnono ippān doon. Men in leen Jetōb ṃoktata. Ej jān 13. Eṃṃan ñan jeṃḷọkin. 13 ñan 13. Ñe eṃōj an aolep loe koṃwin ba amen. 1 Korint 13 jebta, 1 ñan 13 eoon. Meñe imaroñ kōnono kajin ko an armej im barāinwōt an enjeḷ ro, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, aō kōnono ej āinwōt ettoñtoñ peeḷ ak debokbok in aje. Meñe eṃōj kōmaroñ eō bwe in kanaan. Meñe iobrak kōn jeḷāḷọkjeṇ im imālōtlōt kōn men ko rettino otemjej. Meñe joñan tōmak eo ippa emaroñ kōṃakūt toḷ ko, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjā. Meñe ijaje men ko otemjej ṃweiō, ak leḷọk ānbwinnū bwe ren tile, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjān ñan eō ñan jidik. Iọkwe ej meanwōd im jouj. Iọkwe ejjab ebbanban, ejjab kōmjeje, ejjab juwa. Iọkwe ejjab kōṃṃan men ko rejekkar. Ejjab ḷōmṇak wōt kōn e make. Ejjab illulu. Iọkwe ejjab paḷ in bōro. Iọkwe ejjab ṃōṇōṇō kake jerọwiwi, ak ej ṃōṇōṇō kake ṃool. Iọkwe ejaje ebbeer. Eban jako an tōmak im an kōjatdikdik im an kijenmej. Iọkwe ej pād indeeo. Ewōr naan in kanaan, ak renaaj ḷot. Ewōr men in letok kōn kōnono ilo lo ko, ak renaaj jeṃḷọk. Ewōr jeḷāḷọkjeṇ, ak enaaj jako. Bwe jeḷāḷọkjeṇ ko ad im kanaan ko ad rej jimattan wōt. Bōtaab ñe ej itok men eo eo im weeppān, men eo jimattan enaaj ḷotḷọk. Ke iar ajri, kōnono ko aō, jeḷā ko aō, im ḷōmṇak ko aō, rāinwōt an ajri. Ak kiiō ke irūtto, eṃōj aō joḷọk wāween ko an ajri. Jabdewōt men eo jej lo kiiō, ej āinwōt annañ eo ilo juon kilaaj eo etan ad. Ak tokālik, jenaaj lukkuun lo ilo alikkar. Kiiō ijeḷā wōt jimattan. Ak tokālik enaaj iiō aō jeḷā, āinwōt an Anij kanooj jeḷā ña. Innām men kein wōt jilu rej pād, tōmak, kōjatdikdik, im iọkwe, im eo eḷaptata iaer, iọkwe. Men eo leen Jetōb ṃoktata in iọkwe. Ñe jenaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar an Anij, ej diwōjḷọk aolep men kein renana, iọkwe ej bōk jikin. Ej ba iọkwe ej meanwōd im jouj. Iọkwe ejjab ebbanban. Iọkwe ejjab kōṃṃan men ko rejekkar. Amen. Armej ro an Anij. Iọkwe ejjab illulu. Ejjab kōṃṃan men ko rejekkar. Ta in ej kōṃṃan bwe men kein ren bōk jikin ilo mour ko ad? Ñe jenaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im kōnono ko lo ko. Jeḷak obrak, elutōkḷọk aolep kōjdat, jerbal ko renana, rej lutōkḷọk ilo mour ko ad. Im iọkwe ebōk jikin. Iọkwe ej meanwōd. Iọkwe ke ejaje ebbeer. Ñe iọkwe enaaj pād ilo būruod, jeban ebbeer jān jerbal eo an Anij. Jekdọọn ta, jekdọọn ia, kab jekdọọn wōn ro renaaj pād ilo eklejia eo an Anij. Jenaaj pād wōt, im jerbal wōt, im lañlōñ wōt, im ṃōṇōṇō wōt, kōn ke jobrak kōn kajoor in an Anij ilo mour ko ad. Amen. Amen. Aet, iọkwe ejjab ebbeer. Ñe koṃ naaj wōj ñan jeṇeṇe, ej ba, iọkwe ejjab ebbeer. Ewōr juon aō jemān jeṇ, jān ke iar jeḷā Kraist ilo mour eo aō, iar likūt eoon in ilo būruō. Iọkwe ejaje ebbeer. Armej ro an Anij ilo Anij jouj, jen ḷōmṇak bwe un eo ejjab kwe kab ña. Un eo ej Anij. Jekdọọn ta armej renaaj kōṃṃan ñan mour ko ad. Im jelukkuun wōtlọklọk ilo mour in Jetōb. Jelukkuun metak. Ak ñe iọkwe in an Anij enaaj pād ilo būruod, jenaaj jutak wōt. Aolep iien rikaki in ad ej ba, jidduul eṇ bōran baal, jidduul im mājōjō, jidduul im pen. Juon kōkanaan jen ba, kōkadede an ri Ṃajeḷ eñin. Jekdọọn ñe ṇo ko rebar ibeb, rebar ibeb, im bar ibeb ilo baal eṇ me jidduul eṇ ej pād ie. Kwōjeḷā ṇoon baal ñe ej ibebtok ilo iien ko eḷap ḷañ, ej ba, reḷak etal ke ej pāātḷọk. Jidduul eo āinwōt jet. Āindein ro doon Anij renaaj pād wōt im tōt wōt im pen wōt ilo jerbal eo an Anij, jekdọọn ta, kōn ke rej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im iọkwe Anij epād wōt ilo būrueir. Jekdọọn men kaṇe me reṃṃan, kwōmaroñ etal im alwōj iọkwe eok im keim kaṇe, kaṃṃoolol Anij. Im itoktok ilo wa kaṇe im lale mejatoto in im laḷ in Anij ear kōṃṃane ke ej juon mejatoto eḷap an aiboojoj. Ak kōṃṃan bwe men kein ren jab bōk būruōṃ jān Anij. Būruō jān Anij. Amen. Im ñe iọkwe in aikuj in liọktōt bok ilo būruod, jej aikuj bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar an Anij. Ura mama jata korobo sonto robo ya. Amen. Ñe jenaaj kōnono kōn lo ko, innām kajoor an Jetōb Kwōjarjar enaaj lukkuun kapen kōj, katōt kōj ilo jerbal eo an Anij. Jekdọọn elōñ liṃaajṇoṇo ilo kapijuknen, kwōnaaj pād wōt. Ej etak in ṇo tikōn Jidaean jān. Ej etak in ṇo tikōn Maiken jān. Aolep kōjwōj, Merta eṇ jān. Takimi eṇ jān. Im tikōn raṇe jet eṇ jān. Ejjeḷọk juon enaaj ebbeer kōn. A jet iien kwōjeḷā ilo jerbal in an Anij ke ñe inaaj kōṃṃan kọkuṇaṇa, bōlen kōrā in tikōn, juon iaan kōrā in tikōn ro rejjab president, a juon ewōr lōñtak kōn juon pepe im, wōn ṇe ekar ba pepe ṇe? Iban kōṃṃane bwe. See? Jej aikuj bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar an Anij. Kwōjeḷā ñe jenaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar an Anij, jenaaj jeḷā roñjake doon. Amen. Katak eo ammem ilo kweilọk eo inaaj bar kamejeḷọk ilo būruon ri Kristian rein rej iọkwe Anij. Im jet iien eḷap aer laṃōj. Jet iien rej jañ im lukkuun jañ. Jet iien jej lukkuun kaṃṃoolol Anij, ejjab nana. Ak ej ba, jet iien ri jerbal ro an Anij ke rekōṇaan bwe ren mālōtlōtlọk. Ak kwōjeḷā ta? Rejaje roñjake. Amen. Āinwōt juon ri tōl kwōj ke jeḷā kōn men in? Ṃool. Im rainin ke jej aikuj bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar bwe jenaaj jeḷā iọkwe. Ilo wiik eo ḷọk iar jilkinḷọk juon iaan ledik rein jibū. Ejjab bwe idike. Bwe eḷap aō iọkwe er. Ak iar kōṇaan katak in juon iọkwe ñan jiṃṃaan. Ke kōṃro ar pād ilo ruum ṇe, iḷak deḷọñḷọk ro eḷ eban itōn jutak. Joñan an lukkuun emaat tōñal eo an. Ñe iar jab pād ijo, emaat kōtọ āne iien otemjej aolep iien ledik rein jibū rej aikuj pād ijin. Ruo iaan ledik rein. Im iar kōjenolọk er bwe ren jab itoitak ñan jabdewōt jikin. Im iar illu ippān jineer im jemeer, ti eṇ ejeḷā. Bōlen ledik rein raar ba ñan e, ijjab kōṇaan karuwaimejetik ak ikōṇaan, iar illu ippāerro. Im jota ke ej jotaḷọk, iḷak ilbōk, ledik in jibū ej itok im joḷọk an bōd. Etke? Iọkwe. Amen. Iọkwe. Ñe kwōnaaj obrak kōn iọkwe in, kwōnaaj jeḷā juon ri joḷọk bōd. Ṃoktata ippān Anij. Im tokālik ippān ro jeiṃ im jatūṃ. Ña ij kaṃṃoolol Anij, jibboñōn in rainin. Emaroñ jab joḷọk bōd Jetōb Kwōjarjar ñe inaaj ba. Im ba emaroñ jab alikkar aṃ roñjake ak kōnono āinwōt ke iar ḷōmṇak bwe jọteen in enaaj kar aō. Ak eṃōj ad pād ilo iọkwe ke iọkwe ej meanwōd im jouj. Iọkwe ejjab kappukot men ko rejekkar. Kwōmaroñ jab itok ñan ṃōn jar in ilo Sunday. Ak ilo iien kōbōjāt ko an eklejia, kwōpoub ilo ke rainin ke ej Labor Day an ri pālle im ewōr juon men ilo Arkansas in. Im aolep ri Kristian remaroñ etal ñan ijeṇ. Im iaioḷọk im meḷọkḷọk ke rej jerbal ilo church eo. Im kōjparok jerbal ko ilo eklejia. Amen. Ñe iọkwe in epād ilo būruōd, jenaaj kōjekdọọn kōj kab ta ko jekōṇaan ilo mour ilo juon raan. Jenaaj kōjekdọọn kōj im iọkwe Anij ilo būruōd. Ñe jenaaj iọkwe Anij, jenaaj iọkwe ro jeid im jatid. Aolep. Ijjab bōktok naan in kōn ke ri eklejia in rejjeḷọk iọkwe ippāer. Naan eo an Anij in rainin ñan kwe kab ña ilo jerbal eo an Anij. Anij ekōṇaan kakememej kōjro kōn iọkwe in. Ej ba, iọkwe ej meanwōd im jouj. Iọkwe ejjab ebbanbane, ejjab kōṃṃan men ko rejekkar. Iọkwe ejjab illulu, ejjab kōmjeje. Ejjab ḷōmṇak wōt kōn e make. Ejjab ḷōmṇak wōt in kōttōpar ṃaan. Ak ej ba, meñe inaaj obrak kōn kajin lo ko im ukōte lo ko, ak ñe iọkwe in ejako, ej ba ejjeḷọk tokjān ñan jidik. Ijāinwōt juon peeḷ et jañ wōt ak ejjeḷọk tokjān. Ewi kōṇaan in ad eñ? Jen jerbal āinwōt armej rein me ejjeḷọk iọkwe ak rejerbal ñan Anij im kōmaat men ko ṃweier im jāān ko aer. Inaaj kōmaat jāān ko aō ñe iọkwe in ejako. Juon iien inaaj ba, ak ke, ak lien, etke ejjab kōṃṃan? Ia, ñe iọkwe in ejako. Ak kwōjeḷā ñe iọkwe in epād wōt, jerbal wōt. Aenōṃṃan wōt. Kabuñbūruon wōt Anij ilo mour ko ad. Naan eo an Anij in ñan kwe kab ña ilo rainin. Eḷaññe ej kōnono kōn lo ko an armej im enjeḷ, ak iọkwe ejako ippa, ij kōnono ej āinwōt ettōñtōñ in peḷaak dibubuk in aje. Meñe eṃōj kōmaroñ eok bwe in kanaan. Kwōn ṃōk baj lale. Kanaan ke, armej raṇ rej kōnono kōn lo ko im ḷak kanaan eok im ba, oro eḷ kwōnaaj lukkuun juon armej elukkuun naaj kaḷapḷọk aelōñ in kiiñ. Ak ej ba ñe ejako iọkwe in, ejjeḷọk tokjān kanaan in. Amen. Im jej aikuj jar kōn iọkwe bwe en pād wōt ilo mour ko ad bwe jen iọkwe Anij. Point nōṃba 1 in me men ko leen Jetōb. Ñe enaaj aetok aō kōnono ak ejjañin tōprak aolep leen kein leen Jetōb, juon raan inaaj bōratok. Āinwōt aō kar kalliṃur kōn pedped in tōmak an ri Kristian, iar kwaḷọk wōt kōn ralitōk, ṃōttan ralitōk. 16 pedped in tōmak an Assembly of God. Iar kwaḷọk wōt ralitōk ilo Jabōt ko remootḷọk, ṃōttan ralitōk. Ekwe ñe inaaj kwaḷọk kōn naan in im etal im ebaj mootḷọk iien, inaaj bar jepḷaaktok juon iien. Kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ami ñan Jon 3:16. Jenaaj kōnono ilo ukok eo jeṃaan. Bwe aolepem kili, ak ukok ṇe ekāāl āinwōt iḷak lale aolep rej jañin kili. Im jenaaj kōnono ilo ukok eo etto. Jen kōnono kiiō, bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, ear letok juon wōt Nejin ear keotak, bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako, a en mour indeeo. Eñin iọkwe eo ear ijjino ippān Anij. Anij ear iọkwe kōjwōj im jilkintok Jisōs Kraist Nejin bwe en mej ioon debwāāl. Ñe kwōnaaj lale mej eo an Jisōs ioon debwāāl ke, ejenoḷọk jān an mej aolep armej ilo laḷ in. Ke? Mej eo an Jisōs ke āinjuon jān mej an kajjojo armej. Mej eo an Irooj Joba eḷap an eṃṃan. Mej eo an Irooj Ḷōjeiḷañ eḷap an aiboojoj. Mej eo an Jisōs Kraist āinjuon. Ak ej ba, bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, kwe kab ña, ear jilkintok juon wōt Nejin ear keotak bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako, a en mour indeeo. Mour indeeo ke epād ilo iọkwe in. Im ñe kōjro naaj iọkwe Anij, im men in leen Jetōb enaaj pād ilo būruōd, im jenaaj iọkwe Anij, mour indeeo kōjro naaj pād ie. Amen. Ña ij ṃōṇōṇō kōn ke mour indeeo inaaj etal ñan e ilo Kraist Jisōs aō Irooj. Im jabdewōt eo eṃōj an bōk Kraist bwe en an ri lọmọọr, iọkwe in an Anij etōpare. Im mour indeeo epād ilo mour eo an. Ewōr kōjatdikdik kōn mour indeeo. Ejjeḷọk iien kōjro naaj ebbeer, ejjeḷọk iien kōjro naaj kōmtālik jān jerbal eo an Anij. Ejjeḷọk iien kōjro naaj bar kōṃṃan men ko rainjoon lowaan eklejia an Anij, kōn ke iọkwe in an Anij epād ilo būruōd. Jabdewōt eo ewōr lọjilñin Jetōb ippān en roñjake ta eo Jetōb ej ba. Jenaaj ri mālōtlōtḷọk ilo jerbal eo an Anij. Jeban ri itoitak jān church ñan church. Kwōnaaj itoitak jān church ñan church im bar etal Ejja kọkkuṇaṇak wōt. 5000 juon eklejia. Pād wōt kōn iọkwe eo aṃ. Point ruo. Joḷọk bōd, jenaaj kōjjeṃḷọk kōn juon eoon ilo 1 Jon. I'm sorry. Anij ejeḷā. 1 Jon. Kōjjeṃḷọk kōn point in iọkwe. Āinwōt an juon iaan men ko leen Jetōb. 1 Jon 4 jebta. Im jenaaj kōnono jān 16. Jān 16 laḷwōj ñan 20 eoon. 1 Jon 4 jebta, 16 ñan 20 eoon, 21 eoon. Ikōṇaan bwe koṃ kab jouj im jepḷaak im riit jān 7 ilo aolepen 4 jebta. Kōnke jemaroñ lo ṃool in ekwōjarjarḷọk ilo iọkwe eo an Anij. 17 ñan, 16 laḷwōj ñan 21 eoon, joḷọk bōd. Jen kōnono kiiō. Innām kōj make jej jeḷā im tōmak iọkwe eo Anij ej iọkwe kōj kake. Anij iọkwe, im jabdewōt eo ej mour ilo iọkwe, ej mour ilo Anij, im Anij ej mour ilo e. Eñin unin bwe iọkwe en weeppānḷọk ilo kōj, bwe jen maroñ in peran ilo raan in ekajet eo. Kōnke ad mour ilo laḷ in ejja āinwōt eo an Kraist. Ejjeḷọk mijak ilo iọkwe, bwe iọkwe eo eweeppān ej joḷọk aolep mijak. Innām iọkwe ejjañin weeppān ippān armej eo emijak, bwe mijak ej rej etan kaje. Jej iọkwe kōnke Anij ear iọkwe kōj ṃokta. Eḷaññe juon armej ej ba, ij iọkwe Anij, ak ej dike jein ak jatin, ej ri-riab, bwe eban iọkwe Anij eo ejjañin loe, eḷaññe ejjab iọkwe jein ak jatin eo eṃōj an loe. Innām eñin kien eo Kraist ear letok ñan kōj, eo ej iọkwe Anij, en barāinwōt iọkwe jein im jatin. Ej ba ejjeḷọk mijak ilo iọkwe, bwe iọkwe eo eweeppān ej joḷọk aolep mijak. Im ña inaaj kōṃṃane juon aō example ñan ajri rein nejū. Kwōjeḷā ñe ewōr juon men ebōd rej kōṃṃane, renaaj mijak in itok. Jilu nejū ajri. Im ñe ej wōr jet aer likjab ke rej ajri, im ewōr juon men raar jab kōṃṃane im pokake kōmro, rej mijak in itok im jādetok ippaṃro. Āindein kōj ñe ewōr jerọwiwi jej kōṃṃane ñan ānbwin eo an Kraist ñan Anij, ewōr mijak in itok in kobatok ippān ri Kristian ro ṃōttad. Amen. Kōnke ejako iọkwe in. Jabdewōt eo ej iọkwe, im Anij ej pād ilo iọkwe in an, ejjeḷọk mijak. Jerbal. Jerbal wōt. Men eo leen Jetōb kein karuo. Ej ba, Lañlōñ. Lañlōñ an. Etke ejako ḷadik eo ije? Ke jen kar al kōn al in. Itokḷọk. Kōjeañ naaj jutak im al ṃōk kōn al in. Bwe men eo leen Jetōb kein karuo in. Aṃ obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ej kōmaroñ eok ñan lañlōñ. Kwōjeḷā lañlōñ, ke ejjeḷọk etal im keemem ke ejjab lañlōñ eo ṇe. Epād wōt ippān Jetōb. Amen. Kwōkōṇaan ke lañlōñ in, ekwe jutak ṃōk, kōjeañ naaj al kōn al in. Everybody, please stand up. Jenaaj al kōn lañlōñ, kōnke lañlōñ in ke ejako ilo laḷ in. Epād wōt ippān Anij. Lañlōñ an Jisōs ej kajoor ñan eō. Woo! Jutak aolep, ri Kristian ro eṃṃan neer im remaroñ jutak ñan nōbar Anij. Im jen al. Eṃṃan juon juon. Eṃṃan. Woohoo. En eṃṃan aṃ letok. Sit down, please. Ekwe, lañlōñ an Jisōs ej aō kajoor. Kwōnaaj kajoor jān ta? Jerọwiwi. Kwōnaaj kajoor jān ta? Kōṃṃani men ko rejekkar. Kwōnaaj kajoor jān ta? Riab. Lale riab. Bwe an Anij im jab bwe raar mej kōn aer riab. Unin bwe en itok kajoor in ñan mour ko ad im lañlōñ in ilo kajoor in, kōnke jen maroñ ṃōṇōṇō wōt, ṃōṇōṇō wōt, ṃōṇōṇō wōt, im kọkkuṇaṇa. Inaaj uññūr point in kọkkuṇaṇa. Kōnke pedped eo an kabuñ in ad eñin. Im kwōjeḷā ebooḷ ri-meja etal jān kabuñ in kōn kọkkuṇaṇa. Kaṃṃoolol bwe kwōj pād wōt im juon ri-kọkkuṇaṇa. Lañlōñ in ke, kwōḷak lale ñe lañlōñ in ej pād ippān juon armej ilo leḷọk, kwōḷak lale ej lukkuun tōnij ṃaantak kōn jaba eo an. Ṃool ke? Aet. Elōñ iien rej tōnij ṃaantak kōn men in leḷọk ko aer. Kōnke lañlōñ in ej kōṃakūt kōj ñan juon jerbal aiboojoj iṃaan mejān Anij. Lañlōñ in ej kōṃakūt kōj ñan nōbar Anij. Bwe nōbar Anij ke ej pād kajoor in, im ej letok kajoor ilo mour ko ad. Kwōmaroñ ba, wa, kwōn lale ri jokok eṇ, elukkuun eọñ jān ṃaan. Etke? Lañlōñ in an Jisōs. Me men eo leen Jetōb kein karuo ej kōmaroñe ñan nōbar Anij. Im lañlōñ in ke ñan aō kōmeḷeḷeikḷọk en juon jān ṃōṇōṇō. Ñe kwōnaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar an Anij, lañlōñ in enaaj ḷak pād ilo kwe ke kwōban joḷọk. Kwōpād, kwe etal im kwōkōjeraaṃṃan ṃwiin kōn kajillo ko im lañlōñ eo me Jetōb ej lewaje, kwōḷak rọọl ke kwōpād wōt ilo ṃōṇōṇō in, lañlōñ in. Im ij kōnono. Ijaje ewōr jete iaamiiañ eṃōj an experience men in. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im lañlōñ in epād wōt ilo būruon. Ejjeḷọk juon iien ri nana eo enaaj bōke kōn ke jej obrak kake lañlōñ in. Ta eo enaaj kōṃṃan bwe lañlōñ in en pād ilo būruod? Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Leen Jetōb Kwōjarjar. Men eo leen Jetōb Kwōjarjar in. Unin an bwe en pād ippād jān kōnono ko lo ilo kapijuknen ko ad ilo ṃōn jar in, jabdewōt jikin wa eo aṃ kwōn kōnono ñan Anij ilo kajillo ko kōn ke lañlōñ in ej itok āinwōt juon leen Jetōb Kwōjarjar. Men eo kein kajilu ej ba aenōṃṃan. Wow. Aenōṃṃan. Elukkuun bar ḷap tokjān men in leen Jetōb ilo aenōṃṃan kōn ke aolep iien ḷak bwe kwaan mour in rej itok ñan mour in jetōb ko ad aolep iien, inepata, bwanae, jelukkuun wanlaḷḷọk ilo mour. Joḷọk kōj jān jerbal eo an Anij. Bar kāālōt jet bwe ren, ak kōj eo kar jen. Men kein ke rej aolep im kōmtak būruod. Ak aenōṃṃan in ej pād ijo eṃwilaḷ tata ilo būruod. Im ej letok jokwane ilo mour ko ad. Juon iien ke jinnana ej 2 an iiō, ear lukkuun bōk juon nañinmej. Kōmij ba emaroñ kar etal wōt ilo mour eo an. Kōmro ej pād ilo Ṃalel ilo 1883 ñe ejab 2. 2 an iiō. Im ear lukkuun bōk juon nañinmej kōmij jab meḷeḷe kake. Kōmij ilo ad etal rūkaki, taktō Rijong ej taktō ilo Ṃalel. Kōmij ilo ad etal im deḷọñ ilo hospital kake. Im kwōjeḷā ekar kilepḷọk ānbwinnin, kilepḷọk. Kwōjeḷā ñe juon armej ej ibūra ānbwinnin ke epojak ñan an mej. Ak ña iar riit wōt naan eo an Anij. Im juon iaan kōrā in reaḷapḷap ro āinwōt ami jeḷā ke kōrā in ri-arṇo ko rejeḷā kajoor kaṇe an mour in. Ear itok im ba, kwō jab baj men bwe jen baj bōktok baj kajoor kaṇe an ilo aelōñ kein ad. Ak ke ej deḷọñtok ilo ijo ña ij riit Baibōḷ ie, ij riiti juon iaan eoon ke joḷọk bōd, ak inaaj riiti. Ej ba, aō aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ. Ejjab āinwōt an laḷ lewōj. Ededeḷọk aō riiti eoon in ak kōrā eo edeḷọñtok im eoon in epād wōt ekōḷọk wōt ilo kōmālij eo aō. Im ke ej ba naan in, iar ba, o, koṃṃool. Ak kwōjeḷā ke kwōḷak deḷọñtok ña ij riit. Im kwōjeḷā ke ij riiti eoon in, āinwōt aenōṃṃan eo ij eñjake ke epād ilo joe eṃwilaḷ tata ilo būruō. Im iar ba koṃṃool. Ak ewōr juon aenōṃṃan ilo ña, eo ña ij tōmak ke Jisōs Kraist ej runo eo aō eḷap. Im ear ba, ekwe joḷọk bōd, joḷọk bōd, joḷọk bōd kōrā in rūkaki. Ij ba ejjeḷọk aṃ bōd. Ak men eo ijeḷā dein ke aenōṃṃan eo an Anij ej pād ilo būruō. Im kwōjeḷā ke ña ij ba men in āinwōt iḷak reilọk ko ilo juon dān eḷae. Āinwōt ijaje, mejān jetōb eo aō eḷak reilọk āinwōt juon dān eḷae. Ejjeḷọk liṃaajṇoṇo ie. Eḷae. Ij reilọk im lo kōn mejān jetōb eo aō juon dān eḷae. Emaroñ jibboñ in raan eo juon, kōmro ḷak lale etor aolepen ebbōj eo ilo ekar ibūra. Im ekar āinwōt ñe kwōj reilọk wōt im lowaan dikḷọk, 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 dikḷọk. Elukkuun bar normal āinwōt ṃokta. Etke? Kajoor an Anij ej kajoor. Joḷọk bōd. Elōñ men kein imaroñ kar bōktok im bwebwenato kake. Juon an Anij kar eṃṃan ñan jerbal eo koṃ raar kōṃṃane ñan rainin. Elōñ rej itok im bar diwōjḷọk, bar itok im bar diwōjḷọk. Armej ro rej pād wōt ej armej ro rekōṇaan mour ñan Anij im kōṃanṃan ankilaan Anij im kōṃṃani kọkkuṇaṇa ko aer. Ij jab kōnbare koṃeañ, a ij jerbal ippān armej ro rej yokwe Anij. Pād wōt ilo aenōṃṃan in, kōnke aenōṃṃan in ej letok mālōtlōt ilo būruod. Kein karuo me ikar bar testimony kōn an kar kōṃro kar crash. Juon kōrā ear itok im kajjitōk ippān ledik eo ear pād ippān, Rose, ñe koṃ jeḷā. Im ear ba, kwōjeḷā, ilo bōb kaṇ ke elōñ men āinṃaanḷọk im āinwōt eñaj ke. Me ilo juon ra, emouj ak eñaj. Im ear ba ñan Rose im ba, imaroñ ke noetok men eṇ bwe en lukkuun kōṃṃan bwe en itaak aolepen di ṇe me ekar ioon doon ilo neen kōrā in rikaki. Joḷọk bōd ñe inaaj ba men in ak kōn an Anij eṃṃan. Im kōnke rikaki ro aṃro ilo Midwest in, rikaki Ebraḷ, im raar kalliṃur er im ba, lale bwe en ejjeḷọk juon runo ilo iien eo koṃro ej lukkuun bōḷañ, ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ, ejjeḷọk kajoor, ejjeḷọk aṃro maroñ reitok. Rose ear ba, ekwe būroṃōj. Ak eban. Eṃōj aer jar er. Ña ij kaṃṃoolol kōn mour an Rose bwe ear lukkuun pād ilo tōmak eo me kōjeañ ej Assembly of God, kōjeañ ej tōmak kōn Jisōs im kemour eo an. Im kōrā in Laura men eo, ña ij jab jeḷā kajjien. Ak ear itok im ba, ke jej baj bōktok maroñ kein ad ilo mour kōj ri Ṃajeḷ. Ak Rose ear kabōjrake. Im kwōjeḷā juon ke raelep kōṃro ej kiki. Im ña ikōṇaan kwaḷọk kōn Anij ej aō ri kaṃool ke. Āinwōt iññā ñe rikaki ro aō raar itok im jibwe neō im āinwōt kain koki bwe ña ij eñjake. Im raar bōlen jar ippa, ña ij jab jeḷā. Aō ḷōmṇak ke ej aō Jetōb Kwōjarjar ear pād ioō bwe ña in lo mour ilo aenōṃṃan eo an Anij. Aō aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ, ejjab āinwōt an laḷ lewōj. Aenōṃṃan eo an Anij. Ñe jenaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, aenōṃṃan in enaaj pād ijo eṃwilaḷ tata ilo būruod. Āinwōt aō ba, ñe enañin im ej juon nejiṃ ke kwōlukkuun kwōjañ, elōñ iien ña ij jañ ilo ruuṃ aṃro. Elōñ iien ña ij lukkuun kōnnaan ippān ro eḷ im lukkuun inepata. Blame e kōn an nañinmej eḷḷōḷ ilo nejiṃro. Im aenōṃṃan in ekar pād wōt ilo tuṃlaḷ in būruō. Ña ij kaṃṃoolol Anij āinwōt juon Anij in aenōṃṃan. Aō aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ. Ejjab āinwōt an laḷ lewōj. Im kwōjeḷā ñe aenōṃṃan in enaaj pād ilo tuṃlaḷ in būruōṃ, kwōnaaj jerbal wōt ñan Anij jekdọọn ta. Amen. Ekwe, kwōmaroñ ke jutak bwe in ba kajjieṃ eoḷapān katak in? Eñin ej Jabina jatin Royal. Ej kōbatok jān Costa Mesa. Welcome ñan jar in epeḷḷọk. Ej president eo an jar in epeḷḷọk eṇ ilo Garden Grove. Welcome. Ekwe, men eo kein keemān, jenaaj ettōr wōt kōnke ijaje ewōr jet ej roñjake. Amen. Ejjab ña. Men eo kein keemān, kajuon ej ba yokwe, karuo ej ba lañlōñ, kajilu ej ba aenōṃṃan, im men eo kein keemān ej kijenmej. Kōj jenaaj kōpeḷḷọk Baibōḷ kein ad ñan bok in Job. Ijaje koṃ ke. Okay. Jenaaj etal wōt ilo naan eo. Ej ba kijenmej. Job 1 jebta. Kōj jenaaj kōnono. Koṃ kab jepḷaak im riiti jān 1 jebta, 1 eoon ñan 2 jebta. Im ikōṇaan wōt bōktok jet eoon ko im Job ekar kwaḷọk an Anij aiboojoj ilo mour eo an. Ilo 20 eoon ilo 1 jebta, wōj ñan 22, laḷ wōj ñan 2 jebta, im kōjjeṃḷọk ilo 10 eoon. Kōj jenaaj kōnono ippān doon. Eṃōj ñe an aolep loe, jenaaj kōnono. Jen kōnono kiiō. Innām Job ear jutak im kōn an kanooj būroṃōj, ear keke nuknuk ko an im kwōmaate bōran im buñ pād eo ioon bwidej. Ear ba, ejjeḷọk jabdewōt men eṇ iar bōktok ippa ke iar ḷotak. Innām ejjeḷọk men eṇ inaaj bōkḷọk ñe inaaj mej. Irooj ear litoki im kiiō ej bar bōki. Jen nōbar wōt etan. Meñe men kein otemjej raar waḷọk ñan Job, ak ear jab jerọwiwi im ṇotak Anij. Ke ejejjet raan in an enjeḷ ro bar waḷọk iṃaan mejān Anij, Setan ear barāinwōt pād ilubwiljier. Irooj ear kajjitōk ippān, kwōj itok jān ia? Setan ear uwaak im ba, iar itoitak bajjek ioon laḷ. Irooj ear kajjitōk im ba, kwaar lo ke karijera Job? Ejjeḷọk juon armej ioon laḷ eo epen im ejiṃwe āinwōt e. Ekanooj kautiej eō im ej kōjparok bwe en jab kōṃṃani men ko renana. Kwaar ba in kōtḷọk aṃ mālōtlōt joñan Job. Meñe ejjeḷọk unin, ak Job etiljek wōt āinwōt ṃokta. Setan ear ba, juon armej emaroñ jutak, juḷọk men ko ṃweien otemjej, ṃweien kōn ke ej kōjparok mour eo an. Ak ñe kwōnaaj kọkkure ānbwinnin, innām enaaj jutak iṃaan mejaṃ im ba naan ko renana ṇa eok. Innām Irooj ear ba ñan Setan, ekwe, aṃ wōt pepe men eo kwōj kōṇaan kōṃṃane ñan ānbwinnin, bōtaab kwōn jab ṃane. Innām Setan ear ilọk jān iṃaan mejān Irooj im kōṃṃan men aolepen, bwe en wōt aolepen ānbwinnin Job. Job ear ilọk im jijet iturin jikin kwōpej eo im ear bōk juon ṃōttan pilej dekā im kūriji mejān wōt ko an. Io pāleen ear ba ñan e, ta ṃool ke kwō tiljek wōt ñan Anij ke? Etke kwōj jab kōnono nana ṇae Anij innām mej? Job ear uwaak im ba, āindein aṃ kōnono, āin aṃ kōnono wōt juon kōrā eo ejaje ḷọkjeṇ. Eḷaññe Anij ej jilkintok men ko reṃṃan, jej ṃōṇōṇō kake. Eḷaññe jej inepata, etke jej inepata im eḷaññe ej jilkintok jorrāān? Meñe Job ear iioon aolepen men in keiñtaan kein, ak ear jab ba ṇae Anij. Job ilo bwebwenato ilo Baibōḷ ej juon armej ekijenmej. Im ej ba ke ro nejin Job raar pade. Juon eṃṃaan ear ettōrtok im kōnnaanōk Job im ba, kwōjeḷā, ejako aolep ajri ro nejiṃ, jimjuon eṃṃaan im jilu kōrā. Rejako, remej ilo juon kōto. Ña wōt imour im iar itok im kōnnaan eok. Ej kōnono ta juon armej ej bar deḷọñtok ṃweo ṃōn im ba, kwōjeḷā, Aolep men in mour ko aṃ, 1000 jiip, 2000, aolepen men in mour ko rejako ña wōt iar mour im itōn kōnnaan eok. Job ear keke nuknuk ko an im ba, Anij ej letok im Anij ej bōkḷọk. En ṃōṇōṇō etan Anij. Ewi joñan ilo iien eo epen im ajri eo nejirro ej mej ak ejjeḷọk jabdewōt ilo kōḷḷaḷeṇ rein, ilo aolep men ko me jemaroñ kar bōk eddoier ilo jerbal eo ad, ilo baaṃle kab ilo jerbal eo an Anij. Job ear ba, en ṃōṇōṇō wōt etan Anij. Āinwōt aō ba ilo bwebwenato in Baibōḷ rein ej ba, wōn eo ekijenmej iaan armej otemjej? Job. Im juon raan Setan ear kweilọklọk ippān ro doon Anij ilo lañ. Im Anij ear reilọk im ba, Setan, kwōj itok jān ia? Ear ba, iar bajjek etetal. Aolep iien bajjek ej pād ilo mour ko ad, jerbal an ri nana eo. Jenaaj jerbal waan, jenaaj etetal bajjek, jenaaj pād ippān ro jerad bajjek. Ejjeḷọk tokjān. Jej aikuj bwe jen pād wōt ilo eklejia eo an Anij ippān ḷōṃaro ṃōttad, ij kōnono ñan kōrā ro. Ippān liṃaro ṃōttad, ij kōnono ñan eṃṃaan ro. Jenaaj pād wōt ilo ad yokwe Anij. Amen. Amen. Ejjeḷọk. Jenaaj kijenmej wōt jekdọọn ta. Jenaaj kijenmej wōt kōn naan in kalliṃur ko ad ñan Anij im ba, Anij, iar ba inaaj kōṃṃan ñan eok men eo. Iar ba ña inaaj kabuñ ñan eok. Iar ba inaaj lewōj juon ṃōttan 10 eo aō. Iar ba inaaj lewōj im kōṃṃan aolepen rein eo aō, aolepen men otemjej. Lale. Ñe jeban obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, jenaaj jatiljek, jeban kijenmej. Eitak in ḷañ ko an mour in, rej ba, ke jar eṇ ke naan in wōt ak jeroñ im etal jān jerbal eo an Anij. Etal jān kūr eo an Anij ñan mour ko ad. Ewōr kūr ñan kwe, ewōr kūr ñan ña. Anij ej likūt kōjwōj kajjojo ilo jerbal eo an bwe jen kōkṃanṃanḷọk ānbwin eo an Kraist ilo Anij jouj. Ij kōnono kōn Anij jouj. Anij jouj ej ṃōttan ānbwin eo ilo Midwest. Im jej jerbal ippān doon ñan kōkṃanṃanḷọk ānbwin eo ilo Midwest. Amen. Ak ñe ñan eklejia in adeañ, kōjwōj ej raan doon ilo eklejia eo an Anij. Kijenmej. Jerbal ippān doon. Mour eṃṃan. Men ko leen Jetōb. Ta unin bwe kwōn juon armej in kijenmej? Ñe kwōnaaj obrak kōn kajoor an Anij im kōnono kōn lo ko every day. Every day. Ejjeḷọk juon iien jenaaj kōmtailik. Kijenmej. Ej ba eo ej kijenmej ñan jeṃḷọkin enaaj mour. Wōn eo ej ba? Gospel. Gospel. Eo ej kijenmej ñan jeṃḷọkin, e in enaaj mour. Eo kijenmej, baj kijenmej wōt im kōto ke? Ejjab. Ej bōk jerbal ko reṃṃan. Ej bōk kajoor. Kwōn yokwe Irooj kōn aolepen būruōṃ, im kōn aolepen aṃ maroñ, im kōn aolepen aṃ kajoor. Ej bōk waḷọk. Ej bōk jeḷāḷọkjeṇ. Im ñe jeḷāḷọkjeṇ in an Jetōb enaaj kōmaroñ kōj ñan juon jerbal ippān doon ilo eklejia eo an Anij, kōjwōj jenaaj jibwe pein doon, ejjeḷọk juon enaaj etal. Amen. Amen. Ij kōnono jān naan eo an Anij im ij jab kōnono waan. Naan in ettōr ñan kwe kab ña ilo jibboñōn in rainin bwe jen kijenmej ilo jerbal eo ad. Armej rej ba, ña ij jab kōṇaan jar bwe kōnke tikōn Tairin. Pād wōt ijeṇe. Juon likatōttōt wōt ijeṇe. Anij ear kūr kōjwōj ñan jerbal eo an. Elōñ an tikōn Pilawa jerbal. Elōñ an tikōn Taitōj. Elōñ an Mepjen. Elōñ an Merta. Elōñ an Kilōñ. Elōñ an Tien. Jej jutak kōn kūr eo an Anij ñan kōjwōj. Ke iar itok ñan Anij, raar ba kanne application kaṇ ami. Im iar kanne application eo aō im rej ba, ewōr juon kajjitōk ilo naan eṇ an council ej ba, etke kwaar kāālōt jerbal in an Anij? Ta eo kwaar kōṇaan? Iar je uwaak eo, iar ba, ikōṇaan jerbal ippān kōrā. Jekdọọn ñe elōñ men in kabbweer ilo jerbal eo an Anij. A Job ear ba, en ṃōṇōṇō etan Anij. En ṃōṇōṇō wōt etan Irooj. Ear letok im ear bar bōke. 10 ajri. Ke āinwōt aō kar ba ke kōn nañinmej jinnaan aṃ ear itōn jako jān mour in, ña iar lukkuun jañ im wōr ñan Anij. Ak Job ear ba, en ṃōṇōṇō etan Anij. Hallelujah, kōn naan in an Job. En pād ilo būruōm kab būruō bwe jen ba en ṃōṇōṇō etan Anij. Jekdọọn ñe inaaj jañ ilo rein eo aō im ña inaaj jeḷak ilo ṃweo ṃō, ña ḷadik eo nejimro ke ej lukkuun ba, koṃij aikuj kōḷḷā rein. Iba wōṇāān wōt kwe ke iar eñtaan kwe. Ejjab liṃaṃa, koṃij jeḷā ke koṃij lukkuun aikuj kōḷḷā rein. Iba wōṇāān wōt kwe ke iar eñtaan kake. Ewōr juon naan ilo Facebook ke ej ba, juon jinen ajri emaroñ lale 10 ajri. Rainin ajri ro rejjab maroñ support e jinier im jemāer. Im ña juon witness kōn men in, ri kaṃool kōn naan in. Jekdọọn ñe 10 ajri maroñ kar lale er, 10 ajri rein rejjab maroñ bōk eddo. Kōnke mejatoto eo an rainin. Ak Job ear ba en ṃōṇōṇō etan Anij. Ke Setan ear itok im ko jān bōran ñan lọpiden neen im lio ippān me elukkuun epaake būruon an ba, taḷa Job, kwō kab dik jerbal ñan Anij. Taḷa Job, kwō ḷōmṇak kōn bill ko arro. Kwō ḷōmṇak ke eṃōj an Anij bōkḷọk ajri ro nejirro. Eṃōj an Anij bōkḷọk men ko ṃweierro. Eṃōj an Anij letok juon lukkuun kaje, kaje men in kōjro pād ie. Ear ba, kwōj kōnono āinwōt juon kōrā ebwebwe ke ta. Etke Job ear kwaḷọk naan in? Lio, ṃōttan kōrā ro ñe ro Job nokun, eba hallelujah. A ilo iien eo epen, eba Job, kwōj jerbal wōt ñan Anij like us today. Amen. Armej ro an Anij, elōñ iien jej ba, etke, etke, etke? Āinwōt juon kōrā aolep iien ej blame my friend, my partner ilo jerbal eo an Anij. Ia. Ejeḷā ajri ro jibūmro. Ña ij ṃool. Elōñ iien ij blame e. Jetōb ej ba, lale kōrā eo ippān Job. Lale, lale. Lale jebweida. Kwō lukkuun lale jebweida. Āinwōt aō kar kōnono bwe ikar ba, an ro eḷe 1200 emek kōrā in, Anij jouj rej jilkintok ñan kweilọk eo bwe en an Anij 1200. A Jetōb ear lukkuun kōnono ilo būruō im ba, lale jebweida, lale Ananaias im jebweida bwe raar kōjnōk kweilọk eo aer wōj. Amen. Aolep men kein Anij ej bōk mour eo aō ilo juon mour in katak. Jeḷāḷọkjeṇ. Bwe in jab, ij jab weeppān. Kōjwōj āinwōt juon. Ak jej lale naan eo an Anij im etal ḷoore aolep iien bwe jen mour kake. Ke Jetōb ear eñtok aō ba, kwaar pād ilo kweilọk eo ke 3500 parliament, juon doulul in parliament ilo Midwest. Ak kiiō kwōj itōn ad ri Ananaias im jebweida. Iar ṃōkaj im jutak im ba ñan ro eḷ im ḷōm absent. Jemoot ñan ippān Anita. Ke ij deḷọñḷọk ilo room eo enañin jet minit bwe kōmin kautiej rikaki. Iar kōḷḷaḷḷaḷ ilo room eo im ear ba deḷọñ, iḷak deḷọñḷọk im jero pojak. Iar ba joḷọk bōd, iar bōktok 1000 eo kuṇaan Anij jouj jar in parliament. Ke ij leḷọk 1,800. Eba ke 600, iba 600 an national. A rūkaki eṇ iba 200, kwōnaaj lewōj 200 an. Ear ba, jepḷaak ba ñan rūkaki eo ba en pojak etal ñan jikin cottage. Ear ita ear kōjepḷaaktok jān eo iar bōkḷọk. Etke? Jerbal in iọkwe. Jerbal eo Jetōb ej kōnono ilo būruōm. Ñe Jetōb ejjab ring kōn ta eo kwaar pād ilo eklejia eo an Anij kake, ak ewōr bar juon aṃ ḷōmṇakḷọk, that's not right. Ejjab jiṃwe. Kwaar pād ilo kweilọk eo. Ijjab kōṇaan ṇotaik aolep. Ikōṇaan kwaḷọk ṃool in an Anij bwe ke ña ikar, ej ba rọọl im ba rūkaki eo en etal, iar lañlōñ, iar eñjake lañlōñ an Jisōs ej kajoor ñan eō. Amen. Jej jab jerbal bajjek ilo ad kōnono ñan Anij ilo jabdewōt, jej kijenmej. Kijenmej kōn ta eo Anij ej kōṃṃane. Anij ej ba ñe kwōnaaj poub kōn jerbal eo aō, inaaj poub kōn apañ ko aṃ. Elōñ Anij, armej, Anij ejjab take care of their something. Why? Kōnke Mepsen ej tōtōñdikdik bwe emaroñ bōd ak kajin pālle ear lukkuun ṃool. Anij ejjab maroñ kōjparok ta eo epād ilo kapijuknen kōnke jejjab ṃool. Amen. Jejjab kijenmej. Jejjab aenōṃṃan, ejjeḷọk aenōṃṃan ilo būruōd. Kwōjeḷā aenōṃṃan in inaaj bar jepḷaaktok ñan e bwe ro ri pālele ke aolep iien rej trouble. I don't know etke ij kwaḷọk. Ak elōñ iien kōmro ej bar kōnono im share idea. Ak kwōjeḷā ñe aenōṃṃan in ej itok, kwōḷak lale eñin jar, ej jerbal. Kwōban ruṃwij, kwōban jako jān ijo jea eo aṃ, kwōnaaj ṃōṇōṇō kōn jerbal eo an Anij. Ṃool. Kijenmej. Eo ej kijenmej ñan jeṃḷọkin, ej ba, mour indeeo epād ippān. Ejjab aō naan in, gospel. Gospel. Im kwōjeḷā ta? Gospel ej ba eo eḷeje im ejjab jerbal, eban ṃōñā. Gospel. Kwōjeḷā jinoin aō roñjake naan in ij ba wōt ke an rūtto ro ilo Ṃajeḷ. Ejjab. Gospel. Epād ilo naan eo. Eo ejjab jerbal, ejjab ṃōñā. Eo ejjab jerbal ilo eklejia, eban ṃōñā. Amen. Naan eo kein kaḷalem ej ba jouj. Bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, ear jilkintok juon wōt Nejin ear keotak. Bwe jabdewōt eo ej lōñ en jab jako, a en mour indeeo. Kōn jouj eo an Anij, jemaroñ in bōk lọmọọr. Kōn jouj eo an Anij, ej lọmọọren eok kab lọmọọren eō. Jouj eo an Anij. Ikōṇaan bwe jen kar ālikin al inaaj jenaaj wōnṃaanḷọk. Jouj eo an Anij ke ear tōpar kōmro ilo Kraist eo amro. Im iar al. Im ba jouj, jouj, jouj. Jouj eo an Anij, iar al. Im likao in ear kōṃṃan toṇ in, Anij ear etal ñan ippān. Bwe ear kakūrṃool naan ko aō. Iar eñjake enjeḷ eo ilo iien eo kōmro kar kōrā. Im Anij ear kọkoṇtok aolep di ko diō. Ejjab kōn aō maroñ. Kōn kajoor an Anij ilo Jetōb Kwōjarjar eo an. Im edepakpak jouj in an Anij. Kōnke ear bōk juon Nejin emake wōt. Ña ijeḷā ke Tikōn Pilawa eban letok ḷadik eo nejin bwe ren katok kake jerọwiwi ko ad. Ear bōk Anij jouj. Anij jouj. Bwe en jilkintok Jisōs Kraist. Bwe aolep ren bōk lọmọọr. Ejjeḷọk kalijekḷọk, ukeḷọk im mour ñan Anij. Ukeḷọk jān jerọwiwi. im mour ñan Anij. Ukweḷọk jān nana im mour ñan Anij. Ewōr armej ke rej ba, ña iban bar itōn jar ippān Anij jouj raṇ. Bwe kwōjeḷā rūkaki raṇ aer relukkuun bwebwe. Anij eṃṃan. Ear kāālōt kwe kab ña im katōt kōjro ilo jikidro bwe kōjro en bōk kuṇaad. Jej ri-ṃōṇōṇō kōn jerbal eo an Anij rainin. Jekdọọn ñe ri-lale ṃani, jekdọọn ñe ri-būruōm. Ij kaṃṃoolol Anij kōn tikin rein aolep raan rettoñ karreoik ṃwiin. Ij jab kōnbar. A ij lukkuun kwaḷọk an utiej būruō kōn juon jerbal eṃṃan in jemdoon ilo jerbal eo an Anij. Jouj, ñe jouj eṇ ej pād ilo būruōd, jenaaj jeḷā naajdik ro jet. Jenaaj jeḷā ḷōmṇak kōn ro jet. Ṃokta. Ña ij kaṃṃoolol Anij kōn rūkaki Emerald im Luana. Āinwōt jet ro aṃro lukkuun jemān eo eṃṃan. Koṃ kaṃṃoolol kōn rūkaki ro ad reḷapḷap. Rūkaki Eredman. Kaṃṃoolol Anij kake er. Eḷap aō kaṃṃoolol Anij ke ak baj rūkaki rein kōnke kōṃro kar jerbal ippāerro im kōṃro lukkuun kar epaak. Kwōjeḷā wōn eo ej support e kōṃro ñan outer island? Erro. Eḷap ijo kuṇaerro im jilōktok kōjamro ṃōñā. Kōṃro etal ñan Mājro erro letok jāān. Kōnke jouj. Amen. Jouj. Kaṃṃoolol Irooj kōn Royal bwe ej juon armej ejouj. Im kaṃṃoolol Anij kōn mour ko ad ilo ad likūt men kein leen Jetōb ilo mour ko ad. Ña ij ṃool. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij. Jepād ilo 6, 6, right, right. Wow. Kōmij ṃōk ke. Jepād ilo 6 ej ba mour eṃṃan. Jen bar riit ilo text ṇe ad ilo Galetia 6 jebta. Galetia 5. Riit ilo 22 eoon. 22 kab 23. Eṃōj ke ami loe Galetia 6:22 kab 23? Jen kōnono kiiō. A men ko leen Jetōb rej iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, mour eṃṃan, im ṃool, im ettā bōro, im jeḷā irooj eo make. Ejjeḷọk juon kien ej ṇae men rot kein. Meḷeḷein ejjeḷọk juon kien enaaj itōn utiejḷọk jān kien kein. Kwōn iọkwe. Kiiō jepād ilo mour eṃṃan. Mour eṃṃan. Jen bōk kōj ñan 6 jebta in Galetia im riit ippān doon. Jān 1 ñan 10 eoon. Ñe eṃōj ami loe. 6 ilo Galetia, laḷwaj wōt. 1 ñan 10 eoon. Ñe eṃōj an aolep loe, jen kōnono, jen kōnono kiiō. Ro jeiū im jatū, eḷaññe koṃij kile bwe juon ej kōṃṃan bōd, koṃro koṃij mour kōn Jetōb, koṃwin kajiṃwe e. Ijoke koṃwin kōṃṃane ilo meanwōd, im koṃwin ekkōl bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. Koṃwin jipañ doon bōk ine ko an doon, bwe ilo wāween in koṃij pokake kien Kraist. Eḷaññe juon armej ej ḷōmṇak bwe ej kanim armej, ak ilo ṃool ejjeḷọk peḷaakin, innām ej make ṃōṇō e. Kajjojo armej en make ekajete kōṃṃan ko an. Eḷaññe reṃṃan, innām emaroñ in utiej būruon kake. Innām en jab keidi ñan jerbal ko an ro jet. Kōnke kajjojo armej en make ine kuṇaan. Juon armej eo ej katak kōn naan eo kōn mour in Kristian, en jipañ rūkaki eo an kōn men ko ṃweien reṃṃan. Koṃwin jab ṃōṇe koṃ make, Ejjeḷọk juon emaroñ kabwebwe Anij. Juon armej enaaj ṃadṃōd leen men ko wōt ear kalbwini. Eḷaññe ej jeer inein kōṇaan ko an armej, innām enaaj ṃadṃōd mej. Eḷaññe ej jeer inein Jetōb, innām enaaj ṃadṃōd mour indeeo. Innām jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Bwe eḷaññe jej jab ebbeer, jenaaj ṃadṃōd ilo iien jounikkan. Innām toon wōt an wōr iien eṃṃan im alikkar. Jen kōṃṃan eṃṃan ñan jabdewōt, im eḷaptata ñan ro nukūd im ṃōttad ilo tōmak. Mour eṃṃan. Eñin mour eṃṃan. Kōṃṃan eṃṃan ñan ro otemjej rej pād ilo family eo ad im ñan eklejia eo, family eo an Anij. Kōṃṃan eṃṃan. Mour eṃṃan. Kwōmaroñ ba, o, eṃṃan mour eṇ an likao eṇ. Etke? Juon mour eṃṃan kōn karijer. Juon mour eṃṃan kōn karreo. Juon mour eṃṃan ilo iọkwe ro jet. Mour eṃṃan. Lale bwe jen jab mour nana. Mour eṃṃan. En ejjeḷọk mour nana ibwiljin Anij jouj, eklejia eo an Anij jouj. Mour eṃṃan. Āinwōt mour ñan Anij ilo juon mour in kwōjarjar. Mour ñan Anij kōn juon mour eṃōj aṃ tutu ilo bōtōktōkin Jisōs ri lọmọọr. Ejjab mour nana. Ejjab kọkkure mour in jetōb eo aṃ. Mour eṃṃan. Im jej aikuj bwe jen mour eṃṃan. Men eo kein kajiljilimjuon ej ba ṃool. Kōpeḷḷọk ñan 6 jebta in Epesōs. Joḷọk bōd. Galetia 6 jebta. Ñe kwō ṃōk, ekwe, Irooj eo make bwe kwōn jab ṃōk. Epesōs 6 jebta, jenaaj kōnono ilo 14 eoon. Epesōs 6 jebta 14 eoon. Ñe eṃōj an aolep loe, jenaaj kōnono. Jen kōnono kiiō. Innām koṃwin jutak im pojak. Koṃwin bōk ṃool bwe en ami kañūr. Koṃwin kōṇak wānōk bwe en ami penjān ob. Eñin ṃool. Koṃwin bōk ṃool bwe en ami kañūr. Ṃool bwe en ami kañūr. Ṃool ke ej dāpij aolep mour in jetōb eo ad ilo ad jerbal ñan Anij. Aolep kain area in mour in jerbal eo ad ilo jerbal eo an Anij. Ṃool ilo naan kab ilo jerbal ko ad ñan Anij. Ṃool ñan Anij. Im ṃool in enaaj kōṃṃan bwe aolep mour in jetōb eo aṃ ilo Jetōb Kwōjarjar enaaj obrak kake jerbal ko reṃṃan. Kōn ke ṃool in ej letok anemkwōj. Ej ba im ṃool ej kaanemkwōj koṃ ilo aolep kain jerbal. Kaṃṃoolol Anij kōn ṃool eo an, bwe ṃool in an ke ekōṇaan bwe jen mour kake. Lale ṃōk an aorōk ṃool, kōn ke ear pād ilo kein tariṇae ko. Kein tariṇae ko ke ṃool epād ilo kein tariṇae ko. Im ṃool ke ebar pād ilo men kein leen Jetōb. Ekōjkan bwe ṃool en kajoor ilo mour eo aō? Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im kōnono kōn lo. Ṃōttan wōt ruo, men in letok ko an Jetōb. Im ej ba, bōro ettā kab jeḷā irooj eo make. Im kōnke men kein relukkuun aorōk ke, ikōṇaan likūti ñan bar juon iien eo rikaki in enaaj letok bwe in wōnṃaanḷọk wōt kōn kaṃōjḷọk men kein ruo leen Jetōb. Ettā bōro kab jeḷā irooj iood make. Jeḷā kaarmej jete ḷōmṇak ko ad. Ñe Setan ej kōjerbal ḷōmṇak ko ad ñan kapo, ekwe jeḷā irooj eo make enaaj obrak būruōṃ kake im kwōban po ilo kapo eṇ. Ñe Setan ej bar letok ḷōmṇak in riab, Jetōb Kwōjarjar ej bōk jikin ilo jeḷā irooj iood make. Elukkuun aorōk im eḷap peḷaakin im ikōṇaan likūti ñan juon iien rikaki eṇ enaaj letok bwe in wōnṃaanḷọk kōn leen Jetōb ralitōk kab leen Jetōb ratimjuon. Kōnke rej pedped eo ilo mour in jerbal ko ad ñan Anij. Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo jibboñōn in rainin. Juon raan in ej bar itok āinwōt kalliṃur eo aō kōn pedped in tōmak ko an Assemblies of God. Ṃōttan ralitōk. Im ij kalliṃur bwe inaaj itok kōn meḷeḷe kein. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Amen. Eṃṃan jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Eo, jaar roñjake, eṃṃan ad meḷeḷe ke ñe ej jobrak kōn Jetōb Kwōjarjar, kajju le kein rej pād ippād. Ñe ejabōn obrak, ejjeḷọk le ippād. Enaaj bajjek āinwōt men eṇ rej ba, wōjke eṇ ej bajjek eddek, ejjeḷọk leen. Eban jerbal. Ṃae eo ej iien ewōr le ko leen Jetōb ippād, jemaroñ jerbal ñan aolep kain. Ñe aolep le kein rej pād ippād, rej kōmaroñ kōj ñan aolep kain. Unin an kar Jisōs kōṇaan bwe jen obrak. Kōnke kōj ejjeḷọk leen āinwōt wōjke eṇ me eọñ bajjek ak ejej leen. Bwilōk wōt im ejjeḷọk leen. Ak ālikin ad obrak, le ko reṃṃan rej kōjparok kōj ñan jerbal in an Irooj. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjeṃḷọk iien in ad ippān doon kōn 356. Ñe aenōṃṃan āinwōt juon ri-bar eḷap im bwidej āinwōt ṇokọ, O jab lewōj eto, kwōn jipañ eō ippa eṃṃan wōt eṃṃan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool Anij, koṃṃool. Koṃṃool Anij, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Anij. Hallelujah, hallelujah. Koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Hallelujah, Hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool Anij, hallelujah. Nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo jeṃḷọkin iien in eṃṃan im aorōk. Juon iien ej lukkuun bōktok juon ṃōṇōṇō kab lañlōñ. Jeḷā ke Anij kwaar kōnono ñan kōm ilo rainin. Ejjab armej ear kōnono Anij. Ak kwe eo kwaar kōnono. Naan eo aṃ ear dibōj būruōm im ānbwinnim im pejlọk ilo ṇoṇ me ej bwe am make kwaḷọk kōn aiboojoj eo aṃ im ḷap eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōnke kwaar bōk kōm bwe kōmin pād ilo rāñ eo aṃ rainin. Kōm jeḷā ia in kōmin pād ie kiiō. Im kwōn kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin bar juon alen. Ñe kōm naaj diwōjḷọk jān ṃwiin, aiboojoj in kōm ar bōke kōn ṃōṇōṇō im kōn ainikien aṃ eṃṃan, kōm naaj pād im mour raan ñan raan kake. Kōjeraaṃṃan aolep rein raar kobatok jọteen in. Ak ilo am naaj jepḷaaktok alen kein karuo, en ja jetōb in kōm ar bōk wōt kōmin bar itok im bōke ilo iien eo aṃ kein karuo ilo rainin. Jouj eo aṃ Anij, iọkwe eo aṃ Nejin Jisōs Kraist, im kōṃṃao an Jetōb Kwōjarjar en pād iuṃwin kiiō.